Bienvenidos a su canal Tradición Yorubá, Sabiduría Ancestral para Todos. En este sagrado rincón virtual, nos sumergiremos en las profundidades de la tradición yorubá, explorando la riqueza de la sabiduría ancestral que ha perdurado a lo largo de los siglos. Hoy, nos unimos en comunión para rendir homenaje a Ochosi, el dios yorubá de la caza y la justicia. Los invitamos a unirse a esta comunidad dedicada a explorar la riqueza cultural y espiritual de la tradición yorubá. Suscríbanse para embarcarse en este viaje de descubrimiento, den like a nuestros contenidos para mostrar aprecio por la sabiduría compartida y compartan con aquellos que buscan conexión con la profundidad de nuestras raíces. Que Ochosi guíe cada clic, cada palabra y cada interacción en este espacio, llevándonos más cerca de la verdad y la armonía que buscamos. Comencemos. Oriki a Ochosi. Ochosi ọdẹ ìyá pété pa ọmọ ìyá ogun níre. Ochosi gbà mí o, òrìṣà àdínà máyà. Ọdẹ tí ń jẹ orí ẹran, ẹlẹ́gbẹ̀wò ṣoṣo. Òrìṣà tí ń gbẹ́lẹ̀ ìmọ̀, gbé ilé ìwé, àgbẹ̀ àwọ̀ lọ́lọ́. Ochosi jí ń wo igbó kí igbó má mi títí. Ọfà nímọ̀ gẹ́jì igbó, ọ̀tá ọfà dí iná kú pera, ọ̀tá ọfà sí wọ̀rùn rẹ́wẹ́sẹ̀. Ọ̀gbàgbà tí ń gba ọmọdé, ó ní màrìwò pákó, ọdẹ bàbá o, ọdẹ ojú ogun, ọ̀fẹ́ ọfà kan ṣoṣo pa igba ènìyàn. Ọdẹ inú igbó, ọ̀fẹ́ ọfà kan ṣoṣo pa igba ẹranko. Àwọn ẹran pa sí ojúgbọ́ ògún làkàyè, má wo mi pa o, má sì fi ọfà òwòrè dá mi lọ́rọ̀. Ọdẹ o, ọdẹ o, ọdẹ o. Ochosi ní ń bá ọdẹ inú igbó jà, wípé kí ọdẹ ò gbígbọ́ rẹ̀. Ochosi ọlọ́rọ̀ tí ń gbọ́ ọba ṣẹ́gun, ọba jẹ́jà ó ṣẹ́gun. Ochosi máa gbà mí jẹ́ o, òun ni ọba mi ṣe o. Bí ọba ń bọ̀ láti ọkọ̀, kí ọkà ilá fún mi wá, kí ọ̀rẹ́ ìdẹ́rẹ́ ìdílé máa gbàgbé mi o. Ọdẹ o, bàbá ọmọ kì í gbàgbé ọmọ. Rezo a Ochosi. Ochosi, el oricha de la lucha, hermano de Ogun Onire. Ochosi me protege. Es el oricha quien tiene el camino bloqueado y nadie se lo impide. Cazador que come la cabeza de sus presas. Oricha que come agua o susú. Es el oricha que vive tanto en una casa de barro como en una casa de hierbas, quien posee una piel fresca. Ochosi es el que entra al bosque sin agitarse. La flecha es el arma poderosa que usa en lugar de una escopeta. Él lanza una flecha contra el fuego y el fuego se apaga de inmediato. Él lanza su flecha hacia el sol y el sol se pone. El salvador que salva a sus hijos. El dueño de Marihuopacu. El cazador es mi padre. Él llega de la guerra. Mató 200 personas con una sola flecha. Llegó del bosque y con una sola flecha mató 200 animales salvajes. Arrastra a un animal hasta que muera y se le entrega en el oyubo de Ogún. Entonces, Ochosi, no me arrastre hacia la muerte. No lance sufrimientos hacia mi vida con su flecha. Oh, cazador, cazador, cazador. Dentro del bosque, Ochosi que lucha junto al cazador para que él pueda cazar bien. Ochosi el poderoso que vence la guerra para el rey. Lucha contra la hechicería y la vence. Ochosi, no luche contra mí. Venza las guerras por y para mí. Cuando regrese del bosque, coseche quimbombó para mí. Y después de cosecharlos, deseche sus tallos. No se olvide de mí, cazador. Un padre que nunca se olvida de su hijo. Ha sido un honor compartir este video con ustedes, explorando juntos las maravillas de la tradición yorubá en nuestro canal, Tradición Yorubá, Sabiduría Ancestral para Todos.
Agradecemos sinceramente su compañía y su interés en sumergirse en la riqueza de nuestra cultura y espiritualidad. Cada vista, cada interacción, es un lazo que fortalece esta comunidad que aprecia y valora la sabiduría ancestral. No olviden expresar su apoyo suscribiéndose para continuar este viaje juntos. Hagan clic en ese botón de like para indicar que encuentran valor en lo compartido y asegúrense de activar la campanita para no perderse ninguna nueva entrega cargada de conocimiento y reflexión. Los invitamos cordialmente a explorar más allá, sumergiéndose en nuestro repositorio de videos. Cada entrega es una puerta a un mundo de tradición yorubá que espera ser descubierto. Hasta la próxima, querida comunidad. Que Olodumare, el Creador Supremo, derrame sus bendiciones sobre cada uno de ustedes. Gracias por ser parte de esta hermosa travesía. Nos vemos pronto.